Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаха даҳҭоуп Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Шьынқәба. Аполлон Есҭат-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбап, бзиара шәзыԥшызааит. Аполлон Шьынқәба, 1975 шықәсазы далгеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт афилологиатә факультет. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан рҵаҩыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аетнографиа аҟәшаҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Имоуп аполковник ичын. 2000–2002 шықәсқәа рзы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы деиҳабын. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Ишаҳдыруа еиԥш, ҭоурыхла ҳахәаԥшуазар, жәытәнатә аахыс абырг, ахатәра иажәа акраҵанакуан ҳауаажәлар рҿы. Иахьагьы еиқәханы иҟоуп имаҷымкәа ажәақәа. Иаҳҳәап, абырг дразԥыраҳәоуп, аиҳабы дызмам анцәа димам, реиԥш иҟоу. Ҳалагарц сҭахын аҭоурых ала, ҵакыс иааникылоз абырг ҳауаажәлар рыҩныҵҟа. Аԥсуа жәлар ианакәзаалакгьы, иарбан аамҭазаалакгьы, аҭоурых излаҳанаҳәо ала, иара аҳәахьақәа иҟоу, уара ишуҳәо еиԥш, абырг дызмоу анцәа димоуп, абырг дызмам дрыцҳауп. Уи ажәақәа рҿы инхеит, уи баша инхаӡом ажәақәа рҿы. Ажәлар ршьа иалоу, рда иалоу, рҳәамҭақәа рҿы есқьынагьы иаҳԥылоит, жәаԥҟак аҳасабала, рҟәышкак аҳасабала. Аԥсуа жәлар есқьынагьы, рыламыс, рыпату зегьы зыдҳәалаз аҟәышра акәын. Аҟәышра, ақәра мацара иатәӡам. Ауаҩԥсы дҟәышхар ҟалоит, дшыҷкәыну, дшыхәыҷу дҟәышхар ҟалоит. Аха аҟәышхарақәагь акуп, ҩбоуп, ихԥоуп. Абырг ажәа иахьа, абызшәадырҩцәа иалацәажәо рыла, ҳара ҳаилкаарала уахәаԥшуазар, абырг иуанаҳәо акы заҵәык ауп. Абырг ақәра шимоу. Иҟалоит абырг ақәра имоуп, аха, ихәыцшьа маҷзар ҟалоит, иуаҩра маҷзар ҟалоит. Абырг анаҳҳәо, уаԥхьа даагылоит ақәра змоу, дыԥҳәысума, дхаҵоума. Аԥҳәыс бырг рҳәоит, ахаҵа бырг рҳәоит. Ирҳәоит аҵла ҳәысҭа. Иаанагои аҵла ҳәысҭа? Аҵла ҳәысҭа иаанаго убри иоуп. Ақәра ду ниҵхьеит. Убриаҟара. Ақәра ду ниҵхьеит. Уаха инеиааира ԥкуп, днеиааиуа дыҟаӡам. Дыҵлаҳәысҭоуп. Ишьамхқәа дырзышьҭнахуам, агьума, ихшыҩ ыҟоуп, аха имч цахьеит, убриаҟара аамҭа иагахьеит, дыҵлаҳәысҭан дҟалоит. Уажәы, сахьынӡахәаԥшуа акатегориақәа рахь ҳаиасит. Акатегориа, уи инымгар ҟалаӡом, да. Ҳалацәажәап, издыруеит, иакымкәа-ҩбамкәа аусумҭақәа ыҟоуп, шәаргьы хаҭала иҭышәҵаахьеит. Убригьы аҿар ирдыруазарц ҳалацәажәап, категориақәас иҟаз. Акатегориақәа, ауаҩытәыҩса икатегориа, иқәратә категориа алаго дании нахыс. Ахәыҷы дани аӡҟы диит рҳәоит, дыӡҟуп макьана. Нас дышнеиуа Дхәыҷуп, рҳәоит, дхәыҷуп, дыԥшқоуп. Ишнеи-шнеиуа, ушьҭа ақәыԥшрахь диасуеит. Ақәыԥшрахьы данҭыслак аҷкәынрахь днеиуеит. Аҷкәынра данҭыслак, ушьҭа иуаҩрахь, ауаҩрахь ихы хоуп. Ус дышнеиуа акәымкәаны, ақәра инаҵушьыртә еиԥш аҭагылазаашьа иоуеит ауаҩытәыҩса 60, 70 данарҭыҵлак. Уи длыгажәхар ҟалап. Алыгажә ҳәа ззырҳәо уи ауп. Данхәыҷызгьы, дандухагьы дшыҟац дыҟоуп. Ихәыцра ус иҟоуп. Иаҽаԥсахӡам. Убри алыгажә ҳәа ишьҭоуп. Егьи, абырг, сҳәахьеит, абырг иаанаго иқәра унарбоит. Зегь раҵкыс аԥсуаа ԥыжәара зырҭоз, аԥсҭазаараҿы изҿырԥшуаз ахатәра акәын. Уи дхатәроуп. Ахатәра ҳәа ззырҳәоз, ауаа ажәа зырҭоз, зхәыцшьа, здунеихәаԥшра ҳаракыз, зыламыси зыпатуи иацклаԥшны иныҟәызгоз, дныҩагыла нахысы хьаҳәа-ԥаҳәамкәа имамкәа, ҽԥныҳәа имамкәа, иԥсҭазаара аҟны имҩаԥызгаз убри ахатәра ҳәа ишьҭан. Ахатәрақәа ыҟан ажәытә, иҟоуп иахьагьы. Ахатәрақәа ыҟан, иаҳҳәап, Лыхнашҭа, фсааҭк дцәажәон, ашамхатәра рҳәеит. Фсааҭк дцәажәон. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәан уи аҭоурых хьагот, амҳаџьырра аныҟалоз аамҭа азыҳәан инеиԥынкылан фсааҭк дцәажәон. Уи иҳанаҳәои? Фсааҭк уи баша дцәажәаӡомызт. Уаа зегь ззыӡырҩышаз, ргәы иҭыхоз, иқәгылаз азҵаара, иацныҟәара иахькылнагоз, иацымныҟәара иахьнанагоз, абарҭқәа зегьы-зегьы иазырхәыцны иҳәон. Иҟан ақыҭақәа рҿы, қыҭацыԥхьаӡа иҟан ахатәрақәа. Ҭауади-аамсҭеи рхаан. Ԥсҭазаара рҿаԥхьа иқәнаргылоз, азҵаарақәа рҟны зегьы-зегь раԥхьа ахатәрцәа, ахатәрқәа иразҵаауан, анхацәа цқьақәа. Анхаҩы цқьа диазҵаауан, иааиҟаиҵоз зегьы-зегьы анхаҩы цқьа диазҵаауан. Уи иадҳәалазар ҟалон, ауаҩшьра иадҳәалазар ҟалон, ашьаура иадҳәалазар ҟалон, аибашьра иадҳәалаз ҟалон, анхара-анҵыра, ашьха ага, ауаҩы иԥсҭазаараҿы дзынио аганқәа зегьы-зегьы еилыршәшәаны издыруа ҳәа иԥхьаӡоз ахатәра иакәын. Иҟалон дара убарҭ ахатәрақәа ражәагьы аҳ даԥеилан акгьы анизалымхуаз. Ҳәарада, дагьзҵаауазгьы уи акәын. Ахатәра диазҵаар, амҩа иаша дшықәнаҵоз идыруан. Насгьы убарҭ, ҭауади-аамсҭеи убырҭ даара рывараҿ иргылан, раԥхьа иргылан, ицәырҵуан ауаа рахьгьы. Аҭауадцәа ирывагылан, аԥхьацара азин зрырҭоз убриоуп, ражәа ҟәышын, рыхшыҩ ҟәышын, рыламыс ҳаракын, убри азыноуп анхаҩы цқьа ахатәра есқьынагьы аҭауади-аамсҭеи ҳаҭыр рықәҵаны изныҟәыргоз. Иахьынӡаздыруа, иара абыргцәа, иҳәап, ажәлар рыҩныҵҟа зҵаара дуқәак анцәырҵуаз, абыргцәа, иҳәап, аизарақәа мҩаԥыргон Лыхны ашҭа, Мықә ашҭа, урҭ адуқәа, ажәлар рлахьынҵа анырыӡбоз, иҟан еиҳа имаҷны ианымҩаԥыргоз. Иахьа аамҭа акыр ԥхьаҟа ицахьеит, аха зегь акоуп, шәгәы ишԥаанаго, аиԥшрақәа рымоума иахьа абыргцәа рхеилак шәахантәаҩуп, азҵаарақәа ицәырҵуа, иахьеиԥшу ыҟоума, аамҭа иагаз ыҟоума? Еиҿҳарԥшып маҷк. Абыргцәа, ианеизоз, араионла ианеизоз Лыхнашҭа, иаҳа Мықә ашҭа уи зыдҳәалаз азеиԥш ҭагылазаашьа, Аԥсны азеиԥш ҭагылазаашьақәа рҿы акәын. Абжьааԥны ақыҭақәа рҿы ахатәрақәа еизаны иҟалоз, ианылоз, имҩасуаз аусқәа ирхылаԥшуан, уи рыҩныҵҟа ирыӡбоз, рымч зықәхоз усзар ақыҭақәа рҿы дара даҽа тәым қыҭакгьы аламгалакәа, уи ԥхашьаран, абарҭ ирзымыӡбеит, атәым қыҭа аарымгар ҳәа уигь хьмыӡӷын. Убри иацәхьаҵуам, рымч ахьынӡақәнагоз, азхоз ақыҭа аҩныҵҟа иаӡбар акәын. Ақыҭа аҩныҵҟа амч анақәымха аамҭа азыҳәан, агәылара наҳҳәап, нас, ақыҭақәеи, нас, аҳәаақәа рымоуп. Убарҭ рахь анырра ҟарҵон, абри ҳалагеит, аха ҳамч ақәымхеит, шәгәы ишԥаанагои ҳәа иадыргало. Уи аус дуӡӡа иауан ажәлар рыԥсҭазаараҿ. Ара еиҿкаараҿ, рынхамҩа еиҿкаараҿ, рлеишәа, рҵасқәа рыхьчараҿ. Иаҳҳәап, иакәым акы, ма чароума, ма еизарак аҿы иакәым аӡәк иҳәар, иаразнак ахьхәра иоур акәын. Иахьа ҳашԥаҟоу? Иахьа абра дҳадгылан, ҽҭыӡәӡәаала дцәажәозаргьы аӡә даагылан, иуҳәо иашам ҳәа, ҳазҳәаӡом, избан? Убри аҳәара аҭахуп. Иуҳәо абра уиашаӡам, абра уиашоуп, абра уиашаӡам ҳәа ҳаҩсуеит азыҳәаноуп аиҟарауаа рахь ҳкылызго. Ацәыԥхашьарагьы аҭахӡам, ацәшәарагьы аҭахӡам. Иахьа аӡәы иҷкәын ак игны убар, иоуҳәар, игәы иалсыр, дызхылҵыз иаб иаҳар уаҵәы дуԥылар, уигь гәалсрыла, уара бжьатәыс думаз ҳәа. Уи ҳақәшәахьеит уи аҩыза. Алаибабжьара, са дыстәуп, уа дутәы амаӡамызт. Аҟәыш есқьынагь иаӷа диҷкәынзаргьы, игыз анибалак имҳәакәа даҩсӡомызт. Агха маҷны изыҟалозгьы убри акәын. Ҳара ҳагхақәа еибаҳҳәаӡом иахьа. Уимоу, ҳагхақәа ҳлымҳа иаҩжьны ҳанацныҟәогьы ыҟоуп, ани иаҳбо шьҭыхгьы аӷьырак аҭаны убри ҳанацныҟәоуп, уи рыцҳара дууп. Иахьа убас ҳаҟазароуп, иахьатәи аамҭа, еиҳарак иахьатәи аамҭа. Уара дутәуп, са дыстәуп, аԥсуара зегьы иҳатәуп. Аԥсуароуп ҳа ҳазхылҵыз, ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсадгьыл иақәнаго иара иамоуп, ахатәы бызшәа амоуп, иара иамоуп аҵас, иара иамоуп ахатәы, абри абнагь иара ахатәы амоуп. Абна бызшәа, абна бызшәа раҳауан рҳәеит ауаа. Абнахь данцоз мҿыԥҟара, абна агәы сырҵысуеит ҳәа, аиха акәалаҿ иҵаны, аиха цырцыруа аҿаахтны абна дылалаӡо, абна ӡыӡоит ҳәа. Аԥсуа иԥсабара убас иҟан. Иԥсы раӡан, ииуаз цқьан. Ашьха дцозаргьы, имч зықәхоу, абна дылазаргьы, изхаша акәын акәымзар, аԥсыцәгьара ыҟаӡамызт. Уи иара иаман, иара ахатәы кодекс аман, еилоугар ҟалаӡомызт. Иахьа уажәраанӡа иҭҵааӡам абри ажәа, иҵасым. Иҵасым ажәа, ус умҳәан, абааԥсы, иҵасым, иакәым аӡәык иҳәозар. Абри иҵасым, уи аџьаус аҿы иҟан, уи ахымҩаԥгараҿы иҟан, уи аибашьраҿы иҟан, уи аныҟәараҿы иҟан. Зехьынџьара ражәа иалоуп аԥсуаа иҵасым. Абри ажәа зегьы еиҿызкаауа ажәазар ҟалап. Ауаҩы акы дыннакылозароуп мчык. Доуҳак дыннакылозароуп. Ма иламыс, ма ипату, ма иԥсуара, арҭ зегьы-зегьы аԥсуароуп еидызкыло. Аԥхьа иргыланы ауаҩԥсы дызхәыцша, дызхылҵыз иани иаби змырԥхашьо, ииашьара змырԥхашьо, иқыҭа змырԥхашьо, ираион змырԥхашьо, аусқәа мҩаԥигаӡомызт. Убри деиҷаҳаны дацклаԥшны иныҟәигон, дагьацәшәон уи. Амчқәа дрыцәшәон. Уи ҵасым, уи ламысым, уи ҳара иҳажәла иатәым, уи ҳаҩнаҭа иатәым, ҳаиашьара иатәым, ҳаиҳәшьара иатәым. Убри даара ҳаҭыр ақәҵаны иныҟәыргон. Иахьа уажәраанӡагьы. Иахьагьы иныҟәызго ыҟоуп, ҳәарада, зны-зынла ус ҳҳәоит, иҳаиаӡааит, акгьы ыҟаӡам, уи сара сақәшаҳаҭӡам. Аамҭа аԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа, иара ахатәы цырнаго. Узсымныҟәарада ԥсыхәа амамкәан иҟоу? Узсымныҟәарада ԥсыхәа амамкәан иҟоу? Уи узгәаҭаӡом иаразнак. Уи иаразнак абыржәы агәаԥҳа ажәҩан иалбганы икаҳаӡом. Уи хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иумырдырӡакәа. Иумаз ухазыршҭуа. Ихараӡам. Иумаз ухазыршҭуа усқәак ҟалоит, ари уазхьамԥшӡакәа амни уахәланагалан ицо. Ҳара ҳаԥсуара ус аӷәра ақәыршәны игәыԥҳҵар азин ҳамаӡам. Убри анышәҳәа, Виачеслав Бганба, иԥсаҭа бзиахааит, статиак имоуп аԥсуара, нас аԥсуа бызшәа изкны. Амаҭ ацәа иаҿирԥшуеит. Аԥсуарагьы, аԥсуа бызшәагьы аҽарҿыцуеит амаҭ ацәа шаԥсахуа еиԥш, абызшәагьы, аԥсуарагьы уиоуп ԥхьаҟа изго ҳәагьы дахәаԥшуеит. Аҭоурыхгьы убас аҽаԥсахуеит, абызшәагьы аҽаԥсахуеит. Иахьа ҳара дызусҭзаалакгьы атәылауаҩ, сыԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, дхьаԥшны дныҟәозароуп, ишьапы ахьиргыло гәаҭан дныҟәозароуп, иԥсы деиҷаҳауазароуп. Иацтәи амш игәалашәозароуп. Иацтәи амш угәаламшәакәан, иахьа уара аҭоурых узыҟаҵаӡом. Иацтәи амш зхашҭуа иоуп арыцҳа. Иахьа иаҳдыруеит, аус ауеит Аԥсны абыргцәа рхеилак, хантәаҩы разыжәуеит. Ишԥаҟалеи Аԥсны абыргцәа рхеилак ашьақәгылара, аҭоурых ҳалацәажәарц сҭахын. Аԥсны абыргцәа, есқьынагь иҟан ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, ҳәарада, еиҳарак Аԥсны агәаҟра ианҭагылалак, абас уажәраанӡа ишаҳҳәаз еиԥш, Лыхны ашҭа, Мықә ашҭа, зеиԥш рыцҳарак аныҟалалакгьы, рыхшыҩ еиларҵон. Ахаангьы иҟан, ҭауади-аамсҭеи рхаангьы урҭ раԥхьагьы иҟан. Иахьа абарҭ абыргцәа рхеилак ҳәа, 92 шықәсанӡа еидызкылоз хеилак ыҟаӡамызт. Уи убригь зыхҟьаз убриоуп. Абраҟагьы убарҭоуп, шаҟа иҵаулан, шаҟа ижәлар рҭоурых идыруаз, шаҟа ддуз Владислав Григори-иԥа Арӡынба. 92 шықәса рзыҳәан ишдыру еиԥшны, аибашьра ҳалагеит. Аибашьра ихылҿиаауа рацәоуп. Уи афырхаҵара ахылҿиаауеит, агәымшәара ахылҿиаауеит, егьи аламысгьы уа иубоит, апатугьы уа иубоит, аха даҽакгьы цәырымҵыр ҟалаӡом жәларык ахьеибашьуа. Ус иҟоуп ҳара ҳдунеи. Зны-зынла иаҳҳәалоит зегьы хҭак еицдыршәуа, аӡәы ииҳәо зегьы ацныҟәо, ус ахаангьы иҟаӡамызт, егьзыҟалаӡом. Аха аӷьырак, ажәлар рӷьырак анеидгылалак, амни, ахьысҳарагьы умбо иҟазҵо убри ауп. Изхысҳәаауа убри ауп, аибашьрааны, нас, ҳара ҳҿар аибашьра закәыз, ҳабацәа ракәын аибашьра здыруаз акәымзар, ҳара алабҿаарра ҳцахьан, ҳаахьан, армаҵура ныҟәаҳгахьан, аха шәақь шьҭыхны, аӷа иқәкны ахысра, уи, даара игәырӷьуа цәгьоуп, даара, иагьгәнаҳароуп. Аха ҳанҭагыла, агәаҟра ҳанҭагыла, иҟаумҵар ауӡомызт. Аха шьоукы ус иҟалеит нас. Шьоукы, аӷа иҿагылт. Аӷа иҿагылаз рышьҭахь шьоукы дара рхатә усқәа аныҟәгара иалагеит. Сара исҳәом урҭ, ус зыҟалеи, ус ҟамларгьы ԥсыхәа амаӡамызт. Адунеи имҩасуа аибашьрақәа ирыцуп убри. Аӷьыч-қәычра, ақәыларагьы, Ани иаҿагылоуҵәҟьа уи уа ихықәкы даҽакуп, аха убри зхы иазырхәоз ауаа ҟалеит ҳа ҳаибашьра. Владислав иӡбеит убри аҩыза, анкьа иҳамаз абыргцәа рымч ихы иаирхәарц. Убри аамҭазыҳәан еицырдыруа аҵарауаҩ нас, ҳаинтеллигенциа раԥхьа игылаз, рыгәҭа игылаз Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Арӡынба, Константин Константин-иԥа Уазган. Абарҭ адҵа рыман Владислав иҟынтәи афронтқәа амрагыларагьы амраҭашәарагьы инарылс-аарылсны, аҷкәынцәа ирацәажәан, уахь зхы хамгьы рхы рхап, иазхәыцып ҳәа иӡбеит, сара сгәы иаанагоит убри. Амч иаанарԥшыз ахә ашьара цәгьоуп, иахьагьы ахә шьамзар ҟалап, аха ажәлар ирдыруеит дара, урҭ ахацәа зыӡбахә сҳәаз, Павел Ҳаџьараҭ-иԥагьы, Константин Константин-иԥагьы. Абарҭ нықәлан ицеит Тҟәарчал, Амрагылатәи афронт. Қыҭацыԥхьаӡа инеины ажәлар ирацәажәеит, еибашьуаз ирацәажәеит. Арахьгьы иаахынҳәын, арахьгьы ирацәажәеит. Убарҭ рцәажәарақәа рышьҭахь афронтқәа аҩбагьы даҽакала рхы мҩаԥырго иалагеит. 93 шықәса рзыҳәан, абыргцәа рхеилак ҳәа официалла, Владислав Григорьевич иқәҵарала, абри, Аԥсны анапахгара анапаҵаҟа, иҟаҵаны еиҿкаан абыргцәа рхеилак. Убысҟаноума аминистрцәа реилазаарахь ианалаҵа? Убысҟаноуп аминистрцәа реилазаара иадиҵеит. Уи нас иаҭахқәоугьы аминистрцәа реилазаара иадҵаны иҟалеит, иадланы иҟалеит абыргцәа, Аԥсны абыргцәа рхеилак. Ус ишаауаз, Рыԥсҭазаара рыԥсахит Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Арӡынба аԥхьа, Константин Константин-иԥа Озган уи ашьҭахь. Ҵыԥх ашықәс анҵәамҭа азыҳәаны, иаҭа насы аиҭалхра, аиҭалхрақәа ҟалеит. Уи иахьа, уи даҽа зҵаароуп. Иахьа зхы иақәиҭуп. Аминистрцәа реилазаара аҟынтәи, аурыс иҳәашьа, юридически это не соответствует. Абри убырҭ рнапаҵаҟа, моума апрезидент инапаҵаҟа, моума аҟазаара абыргцәа рхеилак, иахәҭаӡам аԥсуа закәанла, аԥсуа конституциала. Ари зхы иақәиҭу хеилакны иҟазароуп. Убри ала иҟаҳҵеит аԥҟаԥҵа, имҩаԥаҳгеит аизара ду. Аизара ду аҟны 187-ҩык рҟынӡа Аԥсны ахи аҵыхәеи абыргцәа зегьы алархәны, ргәаанагақәа дырҳәаны иҳадаҳкылеит аԥҟаԥҵа. Уи шԥаҟоу аилазаара? Раион цыԥхьаӡа, абри аизара ду ҟаҳҵаанӡа, раион цыԥхьаӡа абыргцәа рхеилак ахадацәа алхын. Араионқәа, урҭ, рхагылоу ахеилакқәа рхадацәа, қыҭа цыԥхьаӡа абыргцәа рхеилак алхуп. Абас, мардуан еиԥш иҟоуп. Ақыҭа, араион, ареспублика. Абри рҳәарахс иамоуп. Абри иара ԥсҭазаашьас иамоуп. Ақыҭаҟны уажәраанӡа ишысҳәоз еиԥш, абыргцәа рхеилак, уа хҩык роума, ԥшьҩык роума, рыцҳарас иҟоу рхыԥхьаӡара маҷуп ақыҭақәа рҿы. Анкьа абыргцәа, 40-ҩык, 80-ҩык анаҟаз сгәалашәоит. Иааизон, аҭәа ду амҵан итәон рыхҭарԥақәа, рхәырқәажәқәа рхаҵаны, 80-ҩык, 100-ҩык ахьыҟаз ыҟан абыргцәа. Аха иахьа имаҷуп абырг. 60, иреиҳабу 60, 62, 64 иреиҳабу абырг дшамахха, қыҭак аҿы дыҟаӡам, рыцҳара дууп уи. Изхысҳәаауа, араион аҟны имҩаԥысуа, араион ахада, абыргцәа рхеилак ахада имҩаԥигоит аусқәа. Иара имч ақәхоит. Иара имч ақәхоит. Иақәымхо ианалагалак ареспубликахь. Ареспубликахь данааилак, араионқәа рхадацәа зегь ааилатәаны ирыӡбоит иҟарҵаша, ирулша. Абас ала еиҿкаауп Аԥсны абыргцәа рхеилак. Иахьынӡаздыруа, аизараҿы ишәыдышәкылеит, апҟаԥҵаҿы иануп ҳәа сыҟоуп, асимволика. Иахьа амҳәыргьы шәымоуп, иашоуп, абираҟгьы шәымоуп убри. Ари, нас, зхы иақәиҭу, хеилак хны ианыҟала, иара иамазароуп ихатәы символикақәа. Ишьақәҳарӷәӷәеит абираҟ. Абираҟ аҟны ҩ-ԥштәык рыла иҟоуп. Ашкәакәеи аиаҵәеи. Ашкәакәа, ишдыру еиԥш, аԥсҭазаара иатәуп. Аиаҵәа аҿара, ақәыԥшра иатәуп. Нас агьежь иҭакны, бжь-еҵәак ҟаҵаны алабашьа асахьа ануп. Уи закәи бжь-еҵәак? Ишыжәдыруа еиԥш, иџьоушьаратәы иҟоуп. Ҳара ҳкалендар аҿ, ну, нас, ҳара ҳакәым, адунеи иқәу мчыбжьык бжьымш амоуп. Ус ами? Аԥсны бжь-раионк амоуп. Аԥсны бжь-ныхакгьы амоуп. Абри арыцхә быжьба зехьынџьара иуԥылоит. Убырҭ аеҵәақәа иҟаҵаны бжь-еҵәак иаанаго роуп бжь-ныхак. Алаба иаанагои? Алаба аҟәышра, аԥхьагыларатә амч, Абиԥарақәа реимадара. Абиԥарақәа реимадара, абиԥарақәа, рхаҿы есқьынагьы, аҟәыӷара шыҟоу аазырԥшуа символуп алабашьа. Иахьазы ишԥаҟоу абиԥарақәа реимадара? Избанзар, аиҿыԥшра, аиҳабацәа рԥышәа, ахатәреи аԥышәеи еиҵагылоу аҿар рзыҳәан акраҵанакуеит. Иахьа ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Иахьа даара ибзары-бзаруа иҟоуп ҳәа уасҳәар, аибажьарахь иатәуп. Аха аԥсы ҭоуп макьана. Абри ахеилак абыржәы иҟоу иҟанаҵаша рацәоуп. Араҟа иацҷны иазгәаҭатәу, еиқәырхатәу аԥхьа ҳбызшәоуп. Ҳбызшәа еиқәҳархарц ҳҭахызар, ҳара ҳрызхьаԥшроуп ҳаиашьаратә жәларқәа. Дахьыҟазаалакгьы, Ҭырқәтәылоума, Сириоума, Иорданиоума, Алманиоума, дахьыҟазаалакгьы ус агәҭакыс иҳамоуп. Аҩгәнеирақәа ҟаиҵааит, аиааирақәа ҟаҵаны. Ишыжәдыруа еиԥш, нас, арепатриациа иазкны ҳара иҳамоуп акомитет, аҳаразиа дызхагылоу. Убри дызҿугьы, ҳа ҳазҿугьы. Нас Аԥснытәи ахаҭарнак Ҭырқәтәыла иҟоу макьана лабҿаба дсымбаӡац, ушьҭа хәымзар аарҵоит, фымзар аарцрат сымбаӡац. Убри усурагь, акомитет аусурагь, абыргцәа рхеилак аусурагь иалшо рацәоуп. Иалшо рацәоуп, ҳхы иаҳзархәар ииашан. Араҟа, уаҟагь ирымоуп дара, акомитетқәа еиҿакааны Ҭырқәтәыла ирымоуп. Ус, федерациа, ҳаӡырҩуеит, иҳаҳауеит. Акәымзар, ҳаиҭанеиааины, ҳхықәкы, ҳапрограммақәа абас еилықәҵан, еибарбаны ҳаиламтәаӡац. Уи аҭахуп, ҳәарада. Уи анырра ҟанамҵар ԥсыхәа амаӡам. Убра ҳаҟны абыргцәа рхеилак шыҟоу еиԥш, ҩыџьара-хыџьара абыргцәа рхеилак ыҟоуп Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рҿы. Шәаԥхьаҟа шәгәы иҭоума? Ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп аиҭанеиааира. Ус ҭеллагьы аицәажәара ҳалагахьеит, аха ари усҵәҟьа унадыххылан имариоу усӡам. Уи аамҭа, нас иаҭахқәоу рацәоуп, идыруп. Аамҭа аҭахуп, алшарагьы аҭахуп, амаашьарагьы аҭахуп, агәцаракра аҭахуп. Иахьазы Аԥсны аҩныҵҟа ицәырҵуа азҵаарақәа маҷӡам. Убри аганахьала иҳәап, асоциалтә ҳақәа роума, амҩаҿ иҟало амашәырқәа роума, Аԥсны абыргцәа рхеилак лшарақәас иамои, абри апҟаԥҵәаҿы иаҳәои убри аганахьала лшарақәас анырра ҟанаҵартә еиԥш? Ҳара ҳхеилак, амчратә хеилакӡам. Ҳара ҳхеилак иалшо убри ауп ԥсуаҵас, ажәытәан ҳабацәа. Ауаҩы ибз хәшәуп рҳәеит. Иҟан ус ззырҳәоз абыргцәа бзиақәа. Иаҳҳәап, сара сқыҭаҿ дыҟан Шамыҭа Рашь ҳәа. Убри убыс дыҟан, абыржәы ҩыџьа аиҿахысра ргәы иҭазар, даарыбжьагылар, ирхеиршҭуан. Дыбжьаҟазаҩ бзиан. Дыбжьаҟазаҩ бзиан. Иҟан, Риҭа Рашь еиԥш ирацәаҩны ахаԥарақәа ыҟан, лада-ҩада иҳаман, иахьагьы иҟоуп, урҭ ыҟоуп, аха еиҭасҳәахуеит, убырҭ еиҭа ихьарԥштәуп, ада ԥсыхәа шҳамам, Владислав агәра ганы 92 шықәса азыҳәан дзазхьаԥши абри? Дзазхьаԥшыз убриоуп, ҳара ҳжәытә ҵасқәа рымч лабҿаба иҳамбозаргьы ҳцәа-ҳжьы иалоуп. Убри рҿыхатәуп. Убри, иахьа дызусҭада уаҩы ажәа змаз? Дзеиԥшразаара акәыз ус иҟаз? Убыс дзыҟалеи убри? Даарыбжьагылар иаразнакы рнапқәа ааимырхуа игәыдибалкыло ҟазҵо. Избанзар, иара иаҽԥнырҳәоз акгьы имаӡамызт. Ауаҩы ҽԥныҳәа змам ҳәа дыҟоуп. Зыԥсҭазаара зегьы ицқьаны иныҟәызгаз. Издыруеит, азҵаара ықәгылахьан Аԥсны абыргцәа рхеилак ахьӡ аԥсахра азыҳәаны. Убригьы маҷк ҳалацәажәап. Ииашаҵәҟьаны, аизара ду зызкыз азҵаарақәа ируакын убри. Аха рыцҳарас иҟалаз убриоуп. Абыргцәа, нас, иадаҳгалаз, аизара ду иадаҳгалаз, сара излеилыскааз усоуп. Аӡәык-ҩыџьагьы ирҳәеит, ҳара убри, цәыраҳгаанӡа, сара, абри, ажәа азыҳәан, ахатәра азыҳәаны, уажә ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны, бызшәаҭҵааҩы, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥҳа Арсҭаа иҟоуп, егьырҭгьы, аха ари дакадемикуп, зегьы дреиҳауп. Абри идызгалеит, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа, шәгәы иаанагои абри аизараҿы ҳалацәажәаран ҳаҟоуп. Абри атермин азыҳәан абырг ацынхәрас ахатәра ҳәа аниасҳәа, убас деигәырӷьеит. Абри ҳамҭа дуӡӡак исҭазшәа убриаҟара деигәырӷьеит. Иара ауп иҳәеит. Ари ицәажәо, ариаҟара ицәажәо ҳара атермин ҳамаӡам аԥсуа бызшәаҿы ҳәа деигәырӷьеит. Аизара ду аҿгьы убри дахцәажәеит иара аҵакыс иамаз. Аԥхьа азеиԥш ажәахә ҟасҵеит, ажәахә аҿы иаласҵеит, уи иазмырхакәа иаргьы дгылан, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа рхаҿы инеиртә еиԥш ирзеиҭеиҳәеит. Аха анапышьҭыхрахь ианнеи, абни абырг ҳамазааит рҳәеит, ажәа ҳа ҳашьцылахьеит уажәы иҿыцны ахатәра акәӡам, абыргоуп, егьоуп. Уимоу, даҽаӡәгьы акала игалақәеит, егьихьит, уи тема дууп. Аха уажәазын инҳажьит, нас, уи абырг. Уи дара ирзинуп, дара ирҭаххаз, уацымныҟәар ҟалаӡом, ҳацныҟәеит, аха Агьи асъезд аҟны еиҭа иқәҳаргылоит. Уаанӡа ауаа иҵегь иаршьцылатәуп. Ари, ажәа ибжьаӡыз жәаӡамызт иара, уажәыгь ахархәара амоуп, аха уарла-шәарла иаман. Аизара ашьҭахь ԥыҭҩык, иҟаҳҵаз закәу, ара аҩны саннеи, сазхәыцыр, шаҟа иашааз иҟаҳҵазеи? Рҳәеит, изҳәақәазгьы ҟалеит, анахьгьы арахьгьы. Убри аҟынтә сара сгәы иаанагоит, уи ахьӡ аҟны ишааиуа. Иахьа имаҷӡам, ҽазнык исҳәоит, Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу азҵаарақәа еиҵбатәны, убарҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы, иаҳҳәап, ауаа шәызнеир ауама, аӡәы ишьра ҟалеит, иаҳҳәап, мамзаргьы инеихьеит. Асоциалтә ҳәақәа рҿы ишԥаҟоу убри шәеимадарақәа, мамзаргьы шәара шәнеиуама, иақәҿышәҭуама? Ҳәарада, ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа ауаҩы, игәы казыжьша ауаҩшьрақәа ҟалеит. Ауаҩы ишьрадагь насгьы, аԥсышәала иуҳәозар, нас, ауаҩы душьит, душьит, дыҽрышьшьыз ауаҩы дызшьуаз ус ҟаиҵон. Ашҭа дҭалан, шәыҷкәын дшьны абра дыҟоуп. Абрыгь, абрыгь атобаҿ ала иаҳәеит, дырҿашәымҵан. Хаҵаҵас днеин иҳәаны дцон. Ауапа дылеиҳәон, ауапа дылеиҳәон, ма хәыҳәқәак иқәиҵон. ҳаҭыр ақәҵан. Изхысҳәаауа, абри жәа-кьысқьа иҟалахьоу сара жәлантәыла салацәажәаӡом, егьахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагом. Ажәлар изаҳауа ирдыруеит. Ҳалацәажәеит знык, ҩынтә-хынтә ҳалацәажәеит. Ажәа ҳарҭеит. Аара здыз. Амчқәа рус аҟны ирӡбо ҳбаанӡа ҳаагылап ҳәаны, џьарак-ҩыџьара ҳаагылап ҳәа еибыҳәан ҳааиԥырҵуеит, ауха даҽаӡәы иԥсҭазаара далырхуеит. Абри егьыԥсуараӡам, егьуаҩраӡам. Аха, ну, нас уи сара исыздыруам, сара ссудым. Аха ишиашам сахьноугалакгьы исҳәоит, ииашаӡам ус. Ажәлар алацәажәон 15-ҩык, 20-ҩык, ажәлантәи ааган, ааи ҳәа уаҳәан игьежьны, дара рус аныҟарҵо уи, са исыздыруам ихысҳәаауа. Иҟалеит убыс знык џьарак-ҩыџьара иаҳцәыҟалахьеит. Уажәы акьыцқьагьы аӡәы, нас, ихәыҷи иареи ргәы ааибаган, исакәым ала игәы ԥжәазар акәхап, сеихсуеит иҳәан, ахәыҷы иқәымшәаӡакәан ихатә ҩыза. Убра ҳаҟан. Уи аартны исҳәоит, изысҳәо убри ауп. Ҳахьнеиз убриаҟара ҳаҭыр ақәҵан, ибжьноу ааркны ҳаҟан. Убриаҟара ҳаҭыр ақәырҵеит ҳара ҳнеира, акы рмыхьӡацызшәа, ԥсуаҵас. Ари ҳара ҳаҳәшьа лакәын. Лцәа иалҵыз хҩы-ԥшьҩык ахәыҷқәа ыҟоуп. Гхак ҟалазаргьы иҟалазеи? Уи ихәҭоу дақәзыршәаша, аусқәа ныҟәызгаша ҟалоуп. Абри азыҳәа шәышԥааи? Ҳара убри аҟынӡа, ҳажәла маҷуп, аха убри аҟынӡа ҳаҟам. Ҳара араҟа бжьагылацәа ҳамоуп ҳәаны, ҟәышла ҳара иҳацәажәан, ҳара ҳдрыԥхашьазшәа збоит. Убриаҟара аҳаҭыр ду ақәырҵеит, абранӡа шәышԥаауаз? Ҳара усгьы аԥсраҿы ҳнеиуан. Гәдоуҭа араион ауп иахьыҟалаз. Гәдоуҭа араион абыргцәа реиҳабы Чагәдаӡе Сергеи Васили-иԥеи сареи ҳаицнеит. Абас егьи, ну, саарц аныҟалак, ас аныҟалак, бжьацәажәара аҭахуп анахьгьы арахьгьы. Аха даара сгәы иахәеит. Аибжьноуқәа, аишьцәа зегьы абиԥара, аиашьа гәакьа дыҟаӡамызт, аха абиԥара ҩагылан 7-ҩык. Аӡәы иҳәозшәа, аӡгмацәаз илҭаршәны, абаақәа рҳәеит, шәахьышәҳәо ҳаҟоуп, шәхаҵкы рҳәеит. Ари еиԥш аус бааԥс ҳақәымшәацызт, аха абас еиԥш ахаҵгылара шәҭазар даара иҭабуп. Ари нахыс нас ҳара иҟалаз ҟалеит. Араҟа иҟоуп, апрокуратура ыҟоуп, амилициа ыҟоуп. Уи дара ирусуп. Ҳаилибакаар. Ҳаилибакаауеит ҳәаны агәра ҳдырган, ҳгьежьны ҳааит. Абри иахьӡзар ҟалап аԥсуара. Абри иахьӡзар ҟалап аламыс. Абри иахьӡзар ҟалап ауаҩра. Ахатәрагьы убри аныргыло. Аҵыхәтәан, ҳазлацәажәаз ирацәамзаргьы имаҷӡам, алкаақәа ҟаҳҵарц сҭахын. Уаҵәтәи амш азыҳәан, еиҵагылоу абиԥарақәа рахь шәхы нарханы, ишәҳәарц ишәҭаху ҳауаажәлар рахь. Абиԥарақәа рзыҳәан, иҳәоу рацәоуп, иаҳҳәарагь иҟоугь рацәоуп. Ҳаԥсы зҭоугьы дара рзыноуп. Ус анакәха, уажәраанӡа ҳхеидкылақәа ҳәа исҳәо, абарҭ, ақыҭақәа рахь узҵаара хадахь сиасаанӡа, абыргцәа ақыҭацыԥхьаӡа сымнеиӡеит сара. Иҟоу уааԥсыра рсиа сымоуп, аха лабҿаба исымбац ыҟоуп. Ҳара акахьы ҳкылсында ҳәа ҳаҟазар, ԥеиԥшк роундаз ҳҿар ҳәа ҳаҟазар, ақыҭаҿ иҟоу абыргцәа рхада илаԥш ахызароуп ашкол. Илаԥш ахызароуп ақыҭа анапхгара имҩаԥнаго аусқәа, илаԥш ахызароуп ацәгьа-абзиа, амҩаԥгашьа, укәамаҵама иамоу арыцклаԥшра, аҿар реилыркаара, абри аԥхьаӡа иргылан уалԥшьас ирыду убри ауп. Ҳара зегьы, даргьы ҳаргьы зегьы, Аԥсны анапхгарагьы ҳара Иахьа ҳанцәажәо ус ҳҳәоит, ақәӡаара ҳаҿуп, ҿар ҳәа аӡәыр дҳамам, угәы ҭнашьалеит. Сара агәра ганы сыҟоуп. Сгәаанагара ус иҟоуп. Абыржәы 20 шықәса раахыс игылаз аҿар рҩыза, аҿар Аԥсны ахьӡ, аԥша, ҵарра дыррала. Аҩсҭаа илымҳа џьгәоуп, еиҵагыланы иҟамлеижьҭеи шәышықәсала еиҵамгылацзар ҟалап. Аҿар бзиаӡа ҳамоуп. Аԥсны ахьӡ ҭызго аҿар агылара иаҿуп, игылахьоугь ыҟоуп. Уи ҳаигәырӷьозароуп. Убри зегьы ҳгәы иахәозароуп. Уажәы ааскьа Валериа аԥхьатәи атур аҟны, уажә узхыччаргьы ҟалап, аха ателевизор аҟны ашәа ҳәаны даналга, абни ажиури дгәыдыркылон збо, аҽырҳәа слаӷырӡ ааит. Ушԥамгәырӷьара, сгәырӷьан, убриаҟара слеигәырӷьеит убри ахәыҷы. Абни ахәыҷӡа, Аԥсны хәыҷӡа аҟынтәи днеины, 12 ҳәынҭқаррак, 10, 11, 12 ҳәынҭқаррак ахьыҟаз, дрылукаартә еиԥш, уигьы доуҳак дҟанаҵеит. Иҳамами ашәаҳәацәа, ҳамоуп, адуӡӡақәа ҳамоуп, Герзмааԥҳа, Гыцба, зегь ыҟоуп. Аригь днарыҵагылт. Ус анакәха, ҳажәлар рҿар иахьа уреигәырӷьартә иҟоуп. Ашәаҳәара акәашара, акультура мацара акәӡам, аспорт ҳгатәи. Аспорт аҟны ҳҿар, ҳара иҳазгәамҭаӡо убарҭ ахьӡи-аԥшеи ҩндаӡои дшымгьежьуа. Абни ҳанцәажәо, аӡә даҳбоит, абна деиҳәҭҟәыҟәлан, акы, имчқәа каԥсаны абна дыҟоуп, абни идкылан, абни ихьӡала ҳара азин ҳамаӡам, аҿар зегь рылацәажәара. Ахьӡ ҳәала иаҳҳәозар, иаҳҳәароуп акәымзар, еидкылан, ҳамаӡам ҳәа уи угәы канажьуеит, иззымдыруа игәы канажьуеит. Ҳақәӡааит, ҳаҿар ҳәа аӡәыр дҳамоуп, иҵабгеит, ҳаԥсуарагьы дырӡит, аламысгьы дырӡит, мамоу, сара ус агәаанагара сымаӡам. Ҳара иҳамоу аҿар змам ажәлар дуӡӡақәа ыҟоуп. Убри ҳахыҽхәалароуп, убри ҳахьчалароуп. Убри ҳаигәырӷьан, ҳацныҟәароуп. Иҳалымшогь ҳалҳаршароуп ус, Анцәа ианҳаҭәеишьа, абриаҟара ашьаӡагәаӡа ҳалҵны. Усҟан амгәарҭа иҭаз ахәыҷқәа Аԥсны ахьӡ аргара иаҿуп, 24, ҳа иҳазгәамҭаӡакәан, 24 шықәса лҭакәкәа инҵәеит, ихацәахеит, аҵара дуқәа рҵеит, аспорт ахь зхы зырхаз рыбжьы дыргеит, адунеи иадыруа ҟалеит, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аҵара иаҿуп. Ҳара иқәӡаауа ҳәа шьоукы ирҳәо ақәӡаара акәӡам, аҿиара ҳаҿуп. Амала иҳагу акы заҵәыкоуп. Иҳагу аиаша аҿакны иаҳҳәаӡом. Уи ани игәы иалсуеит, ари иахьа аӡәы игәы иалсаап, аха уаҵәы жәаҩык ргәы иалсуа иҟаҳҵар? Иахьа абни ажәак иоуҳәар даагылозаргьы иудыруа, иаҳәара, абри ҟоумҵан, абри уаб иԥара иатәым, уи иашьара, уаншьара иатәым, абри ҟоумҵан ҳәа дахьурхәыр, имхәыцуа аӡәгьы дыҟаӡам, дазымхәыцыр ҟалаӡом. Уи 100%-к дазхәыцуа иаауҳәо зегь неиуам, аха џьара жәак кыдҷабло, абни иацы исеиҳәаз ҳәа. Дазымхәыцыр ҟалаӡом, уи иҭахы-иҭахым. Ауаҩытәыҩса ус дишеит. Ҳара ҳаҩсуеит убри ацәгьара. Рыцҳара дуӡӡоуп уи. Ус иҟамлароуп. Уи дызтәу иеиҳәар. Сықәлацәақәак ус рҳәоит. Уи сизысҳәари дызтәу иеиҳәар. Ихацәгьара иргаӡом. Ихацәгьара иргаӡом. Ҳара ҳаҿиарц ҳҭахызар, ҳажәлархарц ҳҭахызар, ианаҭахугьы ҳхацәгьара ҳаргароуп, абзиара шаҳарго еиԥш. Ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳазлаҟоу аҵкыс ҳаиӷьхоит. Ҳазлаҟоу бааԥсӡам. Иаҳа-иаҳа аиӷьхара иаҿуп. Иацаҵкыс иахьа ҳаиӷьуп. Сара усазҵаауазар. Ҭабуп, ҭабуп уахатәи ҳаишьцәажәаразы, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп шәаргьы, ақәҿиара шәзеиӷьасшьоит. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.